Am Lóin. Tá sé an am lón a fáistí. Bíogí ag ithe. An bhfuil tú ceart go leor, a Lucy. Níl méid ceart go leor. Rinne méid dearmad ar mo bhus go lón. An bhfuil aon rud agat. Níl aon rud agam. Walad capara a Lucy. Walad úl a Lucy. Tá rá óráiste agam. Walad ceann amháin. Gurb míle maith agam. Tá cáirde canálta agam. Ceistena. Ceiste héan. Cén tám é. Ceiste dó. An bhfuil Lucy ceart go leor. Ceiste trí. An bhfuil aon rud eici. Ceiste cethair. An bhfuil cáirde cinálta ag Lucy. Am Lóin means lunchtime. So the teacher says, Tá sé an Am Lóin, it's lunchtime a fáistí, children. Bíogí ag ithe, be eating, eat away. An bhfuil tú ceart go leor, Lucy, are you okay, Lucy? Níl mé ceart go leor, I'm not okay. Rinne mé dearmad, I forgot, mo bhus go lón, I forgot my lunchbox. An bhfuil aon rud agat, do you have anything? Níl aon rud agam, I don't have anything. And then the children ask her, what lat ceapara a Lucy? Would you like a sandwich, Lucy? What lat úl a Lucy? Would you like an apple, Lucy? And then the third child says, Tá rá aráiste agam, I have 2 oranges. What lat ceann amháin? Would you like one of them? And then Lucy says, Go raibh míle maith agam, thanks to all of you. Tá cáirde cinálta agam. I have friendly friends, kind friends.